Роберт Киут адырра амш аҽны дзылгаз Кындыӷтәи ашкол даҭааит. Цәыббрамза 1 азы адырра амш аҽны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, амилициа аинрал-маиор Роберт Киут Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан иҟоу дзылгаз ашкол гәакьа даҭааит. Аминистр ашкол ашҭаҟны имҩаԥгаз агәырӷьаратә цәаҳәақәгылара далахәын. Адныҳәаларақәа ҟазҵоз аҭаацәеи арҵаҩцәеи рыбжьара дыҟан убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр. Иара адырра амш рыдиныҳәалеит, насгьы амҩақәҵагатә ажәақәа рзикит ашкол хәыҷқәа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, иааиз асасцәа, гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, аҵарадырра амш. Ахәыҷқәа иахьа ашкол ахь ицаз зегьы-зегь рыла аҵара бзиа шәоуа, уаншәалахәу шәыԥсҭазаараҿы аԥеиԥш бзиа аашәырԥшуа шәа шәҟаиҵааит. Уи сҳәар сҭахуп. Сара аԥхьатәи сшьаҿақәа Кындыӷтәи ашкол аҿы салагеит. Уи ашьҭахь аибашьра ҟалеит, аха изхысҳәаауа, сара сызхылҵыз ашкол абри ауп. Убри азыҳәан иаҳа гәахәарыла абас шәацныҟәар сҭахуп, шәааигәара сыҟазар сҭахуп. Иахьа актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа иамшьықәлааит ҳәа расҳәар сҭахуп. Убри раԥхьа аԥсҭазаара дуӡӡа шьҭоуп. 10-тәи, 11-тәи ашкол акласс иҭоуп зегьы-зегьы, урҭгьы уажәыҵәҟьа иалгоит, уи ашьҭахь аҵара дурахь ицозар акәхап. Аиаша шәасҳәап, иахьа абра иҟоу даара згәахәарыла ухәаԥшуеит аҿар еизҳауа, Кындыӷ ақыҭа иалҵыз. Бзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит. Ижәбоит аҳәынҭқар иганахьала ахаҵгылара ахьынӡаҟоу Кындыӷтәи ашкол ахыбра ԥсахуп. Сынтәа иалагӡаны еиҭах иҟаҵатәу рацәоуп, убри зегьы-зегьы нагӡахартә еиԥш, ахаҵгылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, шәыцхраауеит, мҩамш шәықәлааит, гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Роберт Киут инаҵшьны иазгәеиҭеит ашкол ишунаҭо раԥхьатәи аԥсҭазааратә ԥышәа, ишышьақәнаргыло аҟазшьа, насгьы ишунаҭо аиҩызара бзиа. Аҵара шықәс аамҭа, баша ирҳәом, иҷыдоу аамҭоуп ҳәа, ара ахәыҷы ихаҭара шьақәыргылоит, изцәырҵуеит ихатәы дунеихәаԥшышьа. Агәырӷьаратә цәаҳәақәгылара ашьҭахь имҩаԥысит ашкол анапхгареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри реиԥылара. Азеиԥш ҵараиурҭа анапхгара аминистр дахьрызнеиз даара пату ақәырҵеит, ирҳәеит ас еиԥш аҭаарақәа даара ҵак ду шрымоу арҵаҩцәа рзеиԥш аҵаҩцәа рзгьы. Аминистр ихәҭаахьала иазгәеиҭеит арҵаҩы ироль даара ишду аҭакԥхықәра змоу атәылауаа реиҵааӡара аус аҟны. Шәареи ҳареи ҳусеицура иалнаршоит ахәыҷқәа ршәарҭадара аԥҵара, изызҳауа аҿар рзинқәеи рҭакԥхықәреи ртәы рдыруа рааӡара, иҳәеит Роберт Киут.